Өкінбе өкпелеме өміріңе. Өмір өмір болмайды сүрінуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып хақың бар шүгіруге. Және де Абай Құнанбаев атамыздың үш жұма өлеңін айта кетсем, Абай Құнанбаев жасында ғылым бар деп ескермедім. Жасында ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ержеткен соң түспеді осыма қолымды мезгілінен кешсермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазал? Қолымды дөп сермесем өстермедің. Адамның бір қызығы бала деген бағана оқытуды жек көрмедім. Жоғарғы медицина колледжінің 102 етобының студенті Жауынбай Райымбек бізден мына үздік оқырман ретінде бізбен кітапханамен тығыз байланысады. Байланыса келіп кітаптарды сұрап оқып оға келіп тұрады. Сонымен біз грамотамен құтты болсын, үздік оқи бер, тек қана жақсылық тілейміз саған. Оқуда озат бола ғой. Рахмет, көп көп.